reka twongere tugusuze kandi twifurize kumererwa neza inshuti mukunzi wa Darwin Sport Zone. Twizere ko umeze neza, twizere ko aho hose uri amahoro, ibintu ukomeje kugendekera neza cyane 5 kuri 5 aho uri hose, haba ari mu mbibi z'igihugu turagusuje cyane, ndetse na hano indani mu mujyi wa Kigali turabasuje cyane, intara y'amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba by'igihugu cyacu Rwanda turabasuje cyane neza ko rero mumeze neza cyane kandi muri tayari kudutega amatwi muri kino kiganiro kirambuye turi kubagezaho hano kuri na Darwin Sport Zone. Tugenda tubagezaho byinshi cyane muragenda bivuga mwisi ya sport, twibandara ku mugane burayi rero tukavuga byinshi cyane muragenda bivuga muri transfer, ndetse isoko ry'igura n'igurisha riraza ko rifungura ubwo rwose ino sezo igiye kuba irangira buri minsi mike, ubundi rwose ama equipe ubundi yerekeze ku isoko. Ubu rero hatangiye kugenda rambagiza abakinnyi bamwe bagiye batandukanye mu makipe yabo, baraza kuba basohokamo abandi binjire. Ubwo rero rwose tuje kuya tubikubwiraho ikipe yawe ufana, ndetse iyo ukunda umukinnyi ukunda bimeze bite, ese araguma muri ekipe cyangwa araza kuba asohoka? Ibyo byose uri kwibaza ndaje nkumara amatsiko muri kino kiganiro turimo turacisha hano, ndetse na Darwin Sport Zone tuba tugenda tubagezaho byinshi cyane bagenda bivugwa mwisi ya sport. Icyo wamenyere mu gihugu cyacu Rwanda kuri no mugoroba haraza kuba haba umukino uraza guza uraza guza ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe APR, ni muri Peace Cup. Rero baraza kuba bakina finali, amakipe yageze kuri finali, ikipe ya APR ikuyemo Police kuri aggregate ibitego 2-1, ndetse ikipe ya Rayon Sport ikuyemo ikipe ya Mukura nayo ku bitego 2-1. ubwo rero nibyo biraza kuba biba mu gihugu cyacu Rwanda. Reka rero twebwe twerekeze ku mugane burayi, ubundi tugende turira hamwe byinshi cyane muragira bivuga by'ubereko muri za transfer imise mpera mu kinyamakuru cyitwa Gazeta della Sport kitubwira ko ikipe ikomeye cyane ya Manchester United irebesha amaso yayo kabisa, ikavuga ati muri Wolverhampton Wanderers. Ikipe rero rwose yari mu gihugu cy'Ubwongereza, ni umugabo ukomeye cyane bita Matheus Cunha, ubona ko akina hari mu kipe ya Wolverhampton Wanderers, bakavuga ati turemera guhita tumugura, dore ko rwose tubona ko ari byinshi cyane yaza gufasha wita Ruben Amorim, umunya-Portugal utoza ikipe ya Manchester United. Uno mugabo rero bita Matheus Cunha ahagaze miliyoni 62,500 z'euro, barifuza ko bazimushora kugira ngo byibuze bare ko Manchester United yazongera guhanga n'amakipe yari mu gihugu cy'Ubwongereza arimo Arsenal, Liverpool, The Cops, Chelsea, The Blues ndetse n'andi makipe yahariya mu gihugu cy'Ubwongereza muri English Premier League. Ndimo biragenda bivuga muri za transfer nabikubwiye. Reka nerekeze rero mu ikipe ikomeye cyane ya Manchester City. Manchester City nabwo barareba bakavuga ati mu ikipe ya Nottingham Forest y'umutoza Nuno Espirito Santo harimo umukinnyi ukinara muri Mediane, naho undi bita Morgan Gibbs, ubona ko rwose baramwifuza cyane kugira ngo aze afashe ikipe ya Manchester City n'umutoza Pep Guardiola. Nibyo gutekereza tukareba ese Manchester City zamwegukana cyangwa ntibizashoboka. Reka tujye turebe ko bizakunda neza cyane baragenda bivuga muri za transfer. Nerekeze rero hariya mu kinyamakuru gikomeye cyane, icyo nta kindi nicyo bita Mail Sport ndetse na Sky News, kiratubwira ku mukinnyi ukomeye cyane w'Umwongereza atari unaho no bita Jermaine Palmer ukina ikipe ya Chelsea The Blues. Uno mugabo rero ashobora gusohoka mu ikipe ya Chelsea The Blues ndetse akirekeza mu ikipe ikomeye cyane ya hariya ya Manchester United. Ese bizakunda? Uno mugabo sezo ishize yari yagize sezo nziza mu ikipe ya Chelsea The Blues, ariko ino sezo itangiye neza, ariko arimo arayisoza nabi, dore ko adaheruka gutsinda na assist yaheruka gutanga, ubona ko ni assist imwe yonyine, ariko rwose ndimo biragenda bivuga nkuko nabikubwiraga. Ese bizakunda? Manchester United ishaka kwiyubaka, ese yazana uno mwana ukiri muto bita Jermaine Palmer utari uzuza imyaka 23, ese bizakunda? Ibyo bitegereza tukareba, ubona ko Ruben Amorim ashobora kugenda nyine amuganiza akaba yamwumva, ariko icyo mbona nuko mbona ko Chelsea The Blues subira iteguye ko yarekura bita Palmer na sezo nziza yabahaye y'umwaka ushize. Sinzi ko uwo bita Enzo Maresca umutaliyano utoza ikipe ya Chelsea The Blues yabakoze icyo bita ashua nziza. Reka twigire rero hariya mu kinyamakuru cyitwa Diarias, kiratubwira ko rwose ikipe ya Real Madrid ubwiraza kuba itandukana no bita Carlo Ancelotti umutaliyani hatari, ubwiraza kuba batandukana rero umugabo ushaka kuza gusimbura rwose Carlo Ancelotti no bita Xabi Alonso umunyabigwi ukomeye cyane wa hariya muri Espagne mu by'ubereko mu ikipe ya Real Madrid reko yayikiniye, ndetse biravuga ko ashaka kuva muri Bayer Leverkusen akerekeza mu ikipe ya Real Madrid. Nino biragenda bivugwa. Court of Side rero iratubwira ati
ikipe ya Manchester United, Chelsea the Blues ndetse na Tottenham Hotspur barashaka umwana ukiri muto rero ukinira ikipe ya Bournemouth, dore ko yaranitwaye neza cyane ku mugoroba aterekamo igitego cyiza cyane ikipe ya Arsenal, igitego cy'umutwe yakibatsindaga, ariko rwose ano makipe yo mu gihugu cy'Ubwongereza ngaramureba neza cyane nkuko Court Offside ikomeza kugenda bitubwira, ikatubwira ko rwose ikipe ikomeye cyane ya hariya ya Bournemouth ishobora gutakaza uno mu defenseur wayo bita Dizani Hussein ukinira ikipe ya Bournemouth ndetse n'ikipe y'igihugu ya Espagne. Ese birakunda ntibizakunda, tugiye gutegeza tukareba. Twerekeze rero mu kibazo kwitwa Petgol cyatubwira ko ikipe ikomeye cyane ya Chelsea the Blues ishobora gutakaza uwo bita Christopher Nkunku umufaransa atari ukinira ikipe ya Chelsea the Blues, dore ko ngo atabona umwanya uhagije mu ikipe ya Chelsea the Blues, ngo rero ngashobora kugenda asohoka mu ikipe ya Chelsea the Blues, ngo ino sama iraza kuba iba rwose transfer news izongera kugaruka. Anako kandi ikipe ikomeye cyane Real Madrid ishobora gutakaza uwo bita Rodrigo Goes umunyabrazil ukomeye cyane, dore ko asigaye atabona rwose iminota myiza yo gukina cyane, yuko ubita Kylian Mbappe ariwe asigaye asa n'ugererwa hano mu ikipe ya Real Madrid. Mbere ko rero yazaga yari umukinnyi mwiza cyane ubita Rodrigo Goes, ariko aje ubita Kylian Mbappe yahinduye imikino ya Real Madrid ndetse byafekta ama ekipe byafekta abakinnyi b'abanyabrazil bakina ku mawingi ya Real Madrid, aho ubita Vinicius Junior ndetse na Rodrigo Goes. Rero uno mugabo ikipe Manchester United nayo ngiramushaka, dore ko imyifuza Arsenal nayo iramwifuza ndetse na za Liverpool ziramwifuza, ntibagiye Manchester City aho zimwifuza muri sezo ishize, ngo rwose ahagaze release clause ya miliyoni 100 z'amayero. Ese ano ma ekipe mu gihugu cy'Ubwongereza aremera kuba arekura ayo mafaranga cyangwa ntago bishoboka? Nibyo gutegeza tukareba. Twerekeze mu kinyamakuru gikomeye cyane cyitwa Sky News ndetse na Mail Sport, nabyo biratubwira ko muri Club Rouge harimo umukinnyi ukomeye cyane bita Maxime Delat, uno mugabo ukomeye cyane rero asigaje amezi 12 akinira ikipe ya hariya Club Rouge, dore ko ashobora nyine kubarangiza sezo ye mu mwaka utaha. Liverpool the Cops rero ubwo uno mugabo yakinaga UEFA Champions League neza, akagira imikino myiza muri UEFA Champions League. Liverpool the Cops iravuga ati twamuzana tukagura iyo kontra ye afite mu ikipe ya Club Rouge. Nibyo gutegeza tukareba. Twerekeza mu kinyamakuru cyitwa Gazeta dello Sport, kiratuvuga ko ikipe ya Newcastle ndetse na Arsenal barimo bararwanira umugabo rero w'umuseta back bita Evan Ndika, umugabo rero ukinira ikipe ikomeye cyane AS Roma era mu gihugu cy'Abataliyani. Ese Chelsea the Blues, ikipe ya Newcastle ndetse na Arsenal ziripima zizatanga asaga miliyoni 30 z'amayero. Nibyo gutegeza tukareba neza cyane. Ikipe ya Manchester United rero ngiriteguye kuba yatera gapapu ikipe Arsenal ku mugabo ukomeye cyane bita Victor Gyokeres, umugabo w'umunya Portugal, umugabo rero w'umunya Sweden ukina mu gihugu cya Portugal, afite imyaka 26, amaze kugira season nziza cyane. Uno mugabo afite statistique kugeza ubu ziruta uwo bita Erling Braut Haaland muri no mwaka, ndetse abita aba Alexander Isaac baza bamwigiyeho, ndetse ba Robert Lewandowski n'ubwo arabataka beza, ariko Victor Gyokeres muri no mwaka w'imikino ugereranyije imikino yakinnye 53 hariya mu ikipe ya Sporting Lisbon ndetse n'ikipe y'igihugu yagize uruhare mu bitego bisaga 70. nahoze mbireba neza cyane Sky igenda bigarukaho neza cyane. Twerekeze rero ku mugabo ukomeye cyane bita Eberechi Eze, umugabo ukomeye cyane ukina ikipe ya Crystal Palace, umugabo rero ngushaka kurivinga ikipe ya Crystal Palace akerekeza amakipe arimo Aston Villa, Manchester City ndetse na Newcastle. Ntibagiwe Tottenham Hotspur zifuza no mugabo w'imyaka 26 ashaka gutandukana n'ikipe ya Crystal Palace, gakerekeza mu makipe yandi amwifuza ara mu gihugu cy'Abongereza. Ko tugeshe ikinyamakuru cyitwa TBLA Football nicyo kigenda kibigarukaho neza cyane kabisa. Nerekeze ko umugabo umunyespanye mwise umugabo ariko mu myaka aracyari muto, dore ko ibikorwa bye mu kibuga n'ibikorwa by'abagabo nta wundi bita Lamine Yamal Nezarawi Ebana, umugabo rero rwose ukomeje kugira ibyo byiza cyane ndetse avugisha isi. Benshi cyane bari gucika ururondogoro bavuga uno mwana, dore ko uno mwana n'umwana ukomeje kwitwara neza cyane. Benshi cyane bongeye kumuvugaho ubwo ikipe ya FC Barcelona kiragana Inter de Milan muri UEFA Champions League
banganya ibitego 3-3 mu gihe ikipe ya hariya ya FC Barcelona bari bayibanje ibitego bigera kuri 2. rero uno mugabo bita Lamine Yamal Nezraoui Ebana murabizi ko ari watsinze igitego cya mbere cyo cyishyura ikipe ya Inter de Milan rero ndetse ahindura n'umukino ikipe ya FC Barcelona ubu ni birimo iragenderaho ndetse n'umugabo umugenzi bita Pedri Gonzalez rero n'umwana amaze kugira ibitego bisaga 22 muri kariyeri ye ndetse atanga assist zigera kuri 33 murumva ko mu mikino ijana byibuze agizemo uruhare mu bitego bisaga 55 akinira ikipe ya FC Barcelona ndetse n'ikipe y'igihugu ya Espagne n'umwana rero ukiri muto rwose ubona ko ashobora kugenda agera ku bigwi abo bita ba Cristiano Ronaldo ndetse na Lionel Messi bagezeho dore ko mu myaka yabo iyo ugereranyije Cristiano Ronaldo afite imyaka 17 ntabwo ari bwagire no bitego 10 ariko bita Lamine Yamal Nezraoui Ebana akomeje kwitwara neza cyane ndetse abenshi cyane baravuga ati ku myaka 20 ya Lionel Messi ndetse no bita Cristiano Ronaldo yarafite nibwo yarafite ibitego ndetse n'uruhare mu gutsinda ibitego ubwo n'ama assist bisaga 55 uno mugabo rero akomeje kugira byinshi cyane akora benshi cyane bakavuga ati se nagiye imyaka 20 azameza ate rero gutegeza tukareba uwo no bita Lamine Yamal Nezraoui Ebana nerekeze ku munyaturukiya bita Rida Gueye ndetse no bita Dani Ceballos bakinda ikipe ya Real Madrid rwose ngo bashobora kugenda bayisohokamo bakajya mu makipe arimo arabifuza dore ko rwose ngo batarimo urabona umwanya wo kubanzamo ari mu ikipe ikomeye cyane ya Real Madrid nibyo gutegeza tukareba Transfer.com Mercato iratubwira ko Chelsea The Blues ikomeje kwifuza umugabo rwose ukina ikipe ikomeye cyane Aston Villa nta wundi no bita Olivier Watkins ndetse rwose ngo barifuza ko bamusinyisha ubwo uwo bita Victor Osimhen tiro ye yaba yanze Chelsea The Blues ikavuga ati twahita tumusinyisha n'umugabo ukina mu ikipe ya Aston Villa muzi ko n'ikipe ya Arsenal yigeze kumwifuza ese bizakunda dore ko ikipe ya Aston Villa yaciye Arsenal miliyoni 60 Chelsea The Blues rero ni ikipe imenyerewe kwigura abakinnyi itanze amafaranga menshi cyane kabisa nerekeze mu ikipe ya Liverpool de Cops irimo irifuza umugabo ukomeye cyane bita Ryan Chiki ubona ko rwose uno mugabo ukina mu ikipe ikomeye cyane ya Lille yari mu gihugu cy'Abafaransa Liverpool de Cops iravuga ati muno sama turifuza kuba twagera tumuzana nko tukesha makuru cyitwa Give Me Sport kibitubwira neza cyane mite nerekeze rero ku nkuru y'akasamutwe rwose y'umutoza bita Xavi Hernandez rero ngo ashobora kuba umutoza ushaka kugenda werekeza mu ikipe bita Al Hilal hariya muri Arabia Saudite ubwo nyine ni muri Arabia Saudite League Pro kugira ngo ajye gusimbura bita Igor Jesus ndetse na John Jesus baheruka kwirukana mu ikipe Al Hilal hari mu gihugu cya Arabia Saudite ibyo niba biragenda bivugwa neza cyane John Stones umugabo hasi ari umwongeza kiri ikipe ya Manchester City rwose no barayikina ari mu kibazo cy'imvune dore ko amaze igihe adakina ikipe ya Manchester City imwe biravugwa rero ngashobora guisokamo as a free agent kugira ngo yerekeze makipe mwifuza dore ko ngo rwose Manchester City uko nakubwiraga ifuza kuba yagora abakinnyi bagiye batandukanye kugira ngo irebe ko yakora saison nziza ikongera ikagaruka ku ruhando mpuzamahanga nyuma y'ino saison igize mbi cyane mbi ku mutoza Pep Guardiola kuva yakagera mu ikipe ya Manchester City ndetse no mu mateka ye dore ko yagize imikino 13 yikurikirana atazi ikintu cyitwa itsinzi wo bita Pep Guardiola mu mateka ye nibwo bwa mbere byayimubayeho nabizi ko anahuye na depression yo guhita atandukana n'umugore we ubwo yagendaga atsindwa imikino igiye itandukanye Arsenal Sporting Director wayo bita Andrea Bergkamp akomeje kwirukanka ku munya Sweden imyaka 26 nta wundi bita Victor Gyökeres cyataka cyatari kinyamaswa kabisa kibad boy hari mu ikipe ya Sporting Lisbon ni kinya Sweden bakita Victor Gyökeres gikomeje nyine kuvugisha isi amanga mbre nerekeze mu ikipe ya Paris Saint-Germain nayo nko tuyishima kuri kitwa l'équipe kimwe kiratubwira ko rwose ikipe ya Paris Saint-Germain gishora kurekura bita Kang In-ri uno mugabo ukomeye cyane munya Asia ukina mu ikipe ya Paris Saint-Germain gashobora kwisokamo neza cyane anaho kandi ikipe ya AS Milan yifuza kugarura uwo bita Riccardo Calafiori umugabo ukomeye cyane w'umutaliyani ndetse wakina ikipe ya Bologna aza kuivamo yerekeza mu ikipe ya Arsenal de Ganazi gashobora rero kugenda ayisoka Arsenal akigira hariya mu ikipe ya AS Milan ko tugesha kuri kitwa AC Milan live kigenda kibitubwira neza
cyane kabisa. Nerekeze rero ku mugabo bita rwose umugabo bita rwose bamwita Anthony Santos, ni umunyabrazil akina ikipe ya hariya ya Rio Betis, dore ko yagiye nk'inizanya avuye mu ikipe ya Manchester United. N'umugabo rero ukomeje gufata ikipe ya hariya rwose ya Rio Betis agatuma yitwara neza cyane. Arsenal ndetse na Atletico Madrid ngo zirimo ziramurwaniraho nabi cyane, zirifuza n'umunyabrazil wavuye mu ikipe ya Ajax Amsterdam aza mu ikipe ya Manchester United, ari naho bahitaga muhimba imbumbe nyuma yo kumugura miliyoni 100, bavuga ati azaba ari ku rwego rwo bita Erling Braut Haaland, azaba ari ku rwego rwo bita Darwin Nunez ndetse n'abandi bakinnyi babaye beza cyane ari ku mugane Burayi, ariko beza kuba bitagenda neza cyane ubwo ari kumwe n'uwo bita Erik ten Hag ndetse n'umugabo bita Robben Amorim baza kugenda murekura kuri ya nkubiri igihe mu kwezi kwa mbere yasohotsemo atizwa mu ikipe ya hariya rwose ya Rio Betis, akomeje gutuma yitwara neza cyane. Twerekeze mu ikipe Everton, harimo umwana ukiri muto bamwita Ryan Trapp rwose ngo wifuzwa n'amakipe arimo Manchester United, Chelsea, The Blues. Manchester United irabona ko ku isoko iriho, ese uko irimo iravuga ku isoko niko izanagurana, mbere gutegereza tukareba neza cyane. Xabi Alonso umunyespanye ubona ko atoza ikipe ikomeye cyane hariya ya Bayer Leverkusen, aratubwira ko rwose yerekeza amaso hariya mu ikipe ikomeye cyane ya hariya rwose ya Real Madrid, ngo rwose amaso niho amwerekeza ubwo ikipe ya Real Madrid iraza kuba itandukana n'ikipe itandukana n'umutoza w'umutaliyani bita Carlo Ancelotti. Rwose ngo Xabi Alonso ashobora kuba mwiza cyane wahita usimbura uwo bita Carlo Ancelotti. Nibimo biragenda bivugwa muri ano masaha muri za transfer zigiye zitandukanye, nibyo biragenda bivugwa. Pep Guardiola ku munsi w'ejo yabazwaga na BBC Sport bamubaza ati ese Pep Guardiola hazaza hawe ndetse future yawe imeze ite mu ikipe ya Manchester United? Nagendaga mbisoma neza cyane kuri Sky, arasubiza ati rwose ikontara yanjye murabizi ko nongeye amasezerano kandi ikihari nuko ngomba kubanza nkarangiza amasezerano. Ikintu cyo kumbaza ngo hazaza hanjye n'ikipe ya Manchester United parido gato ati azaza hanjye ni ikipe ya Manchester City bimeze bite? Icyo nababwiye nuko ngomba kurangiza kontra yanjye ndetse nkarangiza sezo neza, ibindi tuzagenda tubibara. Hanyuma no bita Pep Guardiola bakunda kwita teacher, nyuma yuko nyine yagiye aba umutoza wa trainings abagabo bagiye batandukanye bagenda ba successful ahantu bagiye batandukanye. Aba ko bita Xabi Alonso niwe yamutoje, Vincent Kompany yaramutoje, uwo bita Mikel Arteta yaramutoje, uwo bita Enzo Maresca yaramutoje wa Chelsea, The Blues ndetse n'abandi bagabo benshi cyane yagiye atoza. Rwose bagendera kuri TikTok ye yagiye introduce ara mu gihugu cy'Ubwongereza ndetse FC Barcelona yabayemo ndetse na hariya muri Bayern Munich. Ono umugabo bita Pep Guardiola abona ko nagenda mugarukaho neza cyane. Nekeze mu ikipe Arsenal yifuza umuwinga hatari umunya Nigeria ukina mu ikipe ikomeye cyane Atalanta mu gihugu cy'Abataliyani, iri ku mwanya wa gatatu. Atalanta murabizi cyane bamwita Ademola Lookman rero ngo yaje kuri short list y'abakinnyi Mikel Arteta yifuza kugira ngo baze gufasha ikipe ya Arsenal de Gunners kugira ngo izagire season nziza. Reka dusiye turebe ko izagenda ibikora neza cyane, dore ko ahagaze miliyoni 70 nka release clause. Pep Guardiola aravuga ati uwo bita rwose umubirigi hatari bita Kevin De Bruyne ni umugabo rwose ukomeye cyane kandi wagiye udufasha. Nifuje ko azubakirwa stati hano Etihad Stadium kuri stade yacu kugira ngo amateka azahure yibuka ko mu ikipe Manchester City yabaye mu mugabo bita KDB twatwaranye Premier League zigera kuri 5 muri 6 natwaye ndi mu ikipe ya Manchester City ndetse dutwana na Treble, ubwo ni FA Cup ni igikombe cya champion cya Premier League ndetse na UEFA Champions League ntibagiye icyo bita Super Cup ihuza ikipe yatwaye Elon ndetse n'ikipe yatwaye hariya UEFA Champions League bayitwaye ikipe ya Atalanta murabyibuka cyane, ndetse na Inter de Milan batwaye UEFA Champions League.
ubu ni Pep Guardiola avuga ko bita KDB hatari uwo bita rwose Emiliano Martinez ngarifuzwa muri Arabia Saudite kugira ngo ajye muri amakipe muri Arabia Saudite ngavuye mu ikipe ya Aston Villa. Ese bizakunda ntibizakunda nibyo gutegereza tukareba neza cyane. Ari nako kandi nsoreza amakuru ya transfer ku mugabo ukomeye cyane bamwita Jonathan Tah, ni umugabo ukomeye cyane ukinira mu ikipe ya hariya ya Bayer Leverkusen, ashobora kwisokamo akaza mu ikipe Manchester United. Manchester United irimo iravugwa muri transfer hatari kandi mu gihe irifuza kugenda yubaka nyuma ya saison mbi nyinshi ikomeje kugenda igira. Ruben Amorim nk'umutoza waje kugira ngo yubake ikiragano gishya mu ikipe ya Manchester United, biravuga ko rwose ashobora kuzana uwo bita Jonathan Tah, ubona ko birakomeye cyane. Ariko kandi sinagenda ntavuze ku gakuru ko bita Luka Modric muzee wa kazi wagize ibigwi byiza hari mu ikipe ya Real Madrid. Uno mugabo rero ngashobora kugenda atandukana n'ikipe ya Real Madrid akigira mu busaza yerekeza hari iwabo muri za Croatia kugira ngo ajye kureba ko byibuze yahasoreza ameze neza cyane. Nge rero reka nkubwire ngo yari Darwin Sport Update, yari amakuru y'imikino nagira ngugezaho. Reka nkubwire ngo nimba wifuza kumenya byinshi cyane ndetse kugenda umenya amakuru agenda agezweho, ibuka gukora subscribe nyaboneka kugira ngo tujye twibanira umunsi ku munsi, dore ko mu biganiro bya siporo ngenda nguhereza shortari ndetse ngenda nkugezaho ibyo uba wifuza muri siporo nkagushimira ahakurya. Cyo nababwira ngo abanyarwandakazi bararikiye umukino wa Rayon Sport n'ikipe APR baza ko bakina mu mahoro, ntimuze gucikwa, ni mu kanya kagiye kuza. Imana ikomeze ibarinde, tuze guhuza n'ikindi kiganiro kiraza kuba kivugwa muri Arsenal hari iki Paris Saint-Germain yo bimeze bite ko baraza ko bahura ku munsi wa gatatu muri UEFA Champions League semi final mu mukino wo kwishyura. Reka nkubwire ngo rero wakoze kubana natwe, Imana ikomeze kurinde kwiteho. Assalamu alaikum.